So I think the thing is um that that the comments I'm going to make are about the majority of deaf children who are born to hearing families and not anticipated by the family before their arrival. I think uh deaf children of deaf parents who use sign language as a first language that's a different group. Um so it's worth remembering that the the points I'm making are, are around those deaf children born in the main to hearing parents. And I've, I've often said that actually not being able to hear isn't the biggest problem deaf children face. And that seems like a really strange thing to say. But the, the point is that it's through our ears that we develop language. And so therefore, the deaf child faces not only all those sensory issues of not hearing environmental noise and potentially being at risk uh, in various ways through that. but far more significantly is that without intervention, their language doesn't. develop and if you think of the language learning miracle in normally hearing children and how much is achieved in those first months and the instinctive way that the primary caregiving adults often mums uh, uh, speak to those babies is to develop language and what what happens is is nothing short of a miracle so when a little toddler says I goed in the garden or the dog bited me and parents think of those as mistakes they're actually signs of a fantastic learning process that's been going on when they're very young deaf children typically unless they are aided super early and played with and spoken with in exactly the same way as other children have a language delay and that means that their their language their vocabulary their structures are are going to be behind those of, of their hearing peers but then there's even more to it than that so if if it's through our ears that we learn language it's through language through our ears that we make sense of the world around us and we've only got to think of all the incidental learning we we do preschool car radio mum and dad talking in the front of the car while we sit in the back we, all of that is giving that toddler context and learning about their their world and again that's all at risk potentially for the deaf child and even the bonding um process with with loved ones can be affected by that by that lack of communication and lack of response as the child gets older and if there is a gap between their actual ability and what they can express that's that's not good that is a dangerous situation for a child to have an ability inside that they can't express Either academically, emotionally, or whatever, that mismatch can cause significant difficulty for young people, and therefore, I believe that it 's absolutely natural to to get those children listening and talking as soon as we can there 's a YouTube video I, I watched recently it 's called Archer gets his hearing aids it 's fascinating because this baby is having hearing aids fitted, and when the hearing aids themselves are being put in, yeah, he's crying because he's having something, you know, stuck in his ears and it's probably a bit uncomfortable. But as soon as his mother starts speaking to him, this calm comes over him and then smiles. And what it proves to me is that for a deaf child to use what hearing they have is profoundly natural and normal. Because you could have expected this little boy to scream his head off, but he doesn't. He's immediately, clearly enjoying this, this sensation of hearing his mum and then his his dad chatting with him. So I do, I really do commend that that to you. So I think that deafness provides a unique set of challenges. And I can understand why some hearing parents think, well, we must reach out to our child and sign to them. And it's not my place to, to, to criticize that. But what I would say is that the, the child needs a fluent language. And for a hearing family, that's the language of the home that all of the family engage in because we want all of the family to be able to engage with this toddler not just mum and sadly often dad's if i'm honest and other family members do get left behind in the learning of a, an additional language as sign language so simply i would say get them aided and i'm not talking about whether it's hearing aids or cochlear implants that's for others to decide get them aided get in there playing talking and help them develop their language because if you can begin that process whereby the language delay which is kind of inevitable but is but is not as extreme as it might be then you really are doing doing your best for that little one